Gobyerno Probinsyal san Northern Samar padayon san mga pitad kontra san paghitaas san presyo san produkto nga petrolyo. Detalye san mga balita sa report ni Charmaine Perito Balvez. Radyo Pilipinas. Radyo Pilipinas Report. Padayon an mga pitad san gobyerno probinsyal san Northern Samar kaupod an mga local chief executives para maibanan an epekto san padayon nga paghataas san presyo san petrolyo durot san tensyon sa Middle East. Ginaprobaran an contingency framework nga nagtutuyo batonon an epekto sini sa transportasyon, presyo san mga paraliton ug panginabuhian. Lakip sa mga pitad an posible nga financial assistance para sa mga OFWs nga maaapektuhan, bulig sa mga parauma ug parapangisda, sugad san fuel vouchers ngan production support ug mga programa para masigurado an bastante nga supply ug patas nga presyo san mga produkto. Usa liwat nga suhestyon an libreng sakay para sa mga estudyante ug mga nagtatrabaho nga nanginginahanglan in kaso maghataas an pamasahe, pati na an pagduso san Buy Local campaign para suportaran an mga lokal nga negosyo. Ini nga mga pitad para maproteharan an ekonomiya ug mabuligan an mga residente nga makaya an epekto san krisis sa petrolyo. Para sa Bagong Pilipinas, Charmaine Perito Balvas, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Calbayog.